Guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. Sok appíngém kumríksudung, odokké ngo silo dung. Sé katok, gari ara so dunggélam ngo vlog sém bonai dung. So kapila bonai dung, ami émílo gari dém already ngolu silo bompídakko, odokké ngolu nolum 10 tarik dobang langgélam léngkan kupé émtakai, 10 tarik do ngolu léngkan natokuma, so 10 tarik do ngolu lalatoma gari dém. Odokké silo ngolu gari sém bompíngtakko. Supak already langanam niyomém sini tobang, odokké supak cake gannam ager tarungém ngolu supak geriyé. To katok sé gari sé ngoluké Renault Kwid, top model. So, ha katok, ha, music ase, music system ase, film kal gíla, so back camera ngo dung, odokké hol apunar power steering, odokké appíngé okkai dak mane, odokké back side bo sarijon ko tellai, agot so duijon ko tellai, to odokké ngolu supak bejeko lumapé cake gannam appíngé kaluk polai. Gari dé Renault Kwid top model, new model. Sé bona gari dé. Chocolate color, guys. Chocolate color. Sé bona. Back side dé sé silo dukbom langkola mutpé mane duliyé bong lamté olo. Lamté ngoluké dugang kokore aipé dulidak oddoi mane aipé dulila sémpé yingka yirala gírakko to anu gari bil gíkumadung gari sé. So sémpé lédu sokké tapo sokké idak. Odokké sé bona gari dé. Odokké sé puali kídí solung appure. Soto, soto, ha. Bas. Odokké. Ha, start karo. Gari cake katdubong, sapik tapeng, ha. Olop yayap solut dung kato, ha. Sé supak ngolu cake katdung. Supak nodo poto, odokké ngom bipadak. Driver tani. Ngo driver tani dé. Ang actually selfie an na. Supak gari lokké cake gannam dorubong ngolu. Okay. Gari sém ngoluk makbor dukkin mara. To aiyop bom dukkai lékpanama. Odokké ngowung gari sém dealer bokkém dukgomna gídakko. Aipé podak. Bohag Bihu upolokke ai kangkanopé mane ngolukké do Bihu moané ké gadagai, odokké clip dém ajjoko léngkanto nolum. Odokké guys, clip dé ajjoko ngo gari langkonam dém ajjoko mane nolum léngkanko pamna métakai, odokké gari bomangkonam dém silo supak léngkan gelam nolum video sém sogolo oppo ebong odokké det mote gari dém nolum léngkan natokma, so aima méyo guys, odokké Mising réngam appíngé ngok channel sém support bilang. So hérémar pésin vlog dém aidé mola mada, to holeo mane chesta korisu jiman pare appíngké légang anu anu update binan légang, anu anu video ko binan légang, appíngé yirman somanan légang, video dém binan légang, mane video sém bonai dong, odokké appíngé kabilang, like bilang, share bilang, odokké subscribe nam dém appíngé mitpan siyoka, so subscribe lík bilang. So bye bye guys, édé bona.